Capítulo 1. La carta que llegó con la luna. La noche caía sobre el valle como un manto de seda oscura. Desde su ventana, Valentina observaba cómo las primeras estrellas comenzaban a titilar sobre los cerros. Tenía 23 años y el cansancio de la jornada se le posaba en los hombros, pero su corazón, aquella noche, no encontraba reposo. En la mesa de madera, junto a un plato de barro con sopa ya fría, descansaba un sobre de papel amarillento. No llevaba remitente, pero ella conocía esa letra firme y apresurada, trazada con la misma tinta con la que él dibujaba pájaros en los márgenes de los cuadernos cuando eran niños. Lo había reconocido nada más verlo, cuando el cartero se lo entregó al atardecer. El corazón le había dado un vuelco tan grande que tuvo que apoyarse en el palo del pozo para no caer. Con manos temblorosas, rompió el sobre. El papel olía a tabaco de hoja y a tierra mojada, el mismo olor que envolvía a Mateo cuando regresaba de arar los campos. Asterisco querida Valentina, comenzaba el texto. Y ella tuvo que cerrar los ojos un instante para contener la emoción. Hacía 6 meses que Mateo, con 23 años recién cumplidos, había emigrado al norte en busca de trabajo, como tantos otros jóvenes del pueblo. La tierra aquí era generosa pero pequeña, y no alcanzaba para todos. Se fueron prometiéndose cartas, prometiéndose espera. Las primeras semanas llegaron algunas, cortas, llenas de prisas y de descripciones de un paisaje extraño y enorme. Luego, el silencio. Un silencio que se alargó como los atardeceres de invierno y que a Valentina le helaba el alma. Pero ahora, esta carta. Salió al pequeño porche, mecida por el canto de los grillos, y se sentó en el pollete de piedra que aún conservaba el calor del día. La luna, enorme y redonda, comenzaba a ascender sobre los eucaliptos. Querida Valentina. Perdona mi silencio. No ha pasado un solo día en que no piense en ti, en tu risa, en tu forma de recoger el cabello cuando el viento sopla fuerte en la era. El trabajo aquí es duro, más de lo que imaginaba, pero en las noches, cuando miro al cielo, busco la misma estrella que veías tú. Y entonces siento que no estamos tan lejos. Valentina sintió un nudo en la garganta. Levantó la vista y como si cumpliera un ritual olvidado, buscó aquella estrella, la más brillante del sur, la que siempre señalaban desde pequeños. Allí estaba, titilando, cómplice. El patrón me ha dado un terreno pequeño al lado de mi barraca. Es solo tierra seca y piedras, pero tiene luz. Y he pensado que si yo pudiera convertir esta tierra en algo fértil, quizás podría volver a buscarte. No para que te vengas a esta vida dura, sino para tener algo que ofrecerte. Algo nuestro. Una lágrima resbaló por su mejilla y cayó sobre el papel, borrando una palabra. No importaba. Ella conocía las palabras que él no escribía, las que latían entre líneas. No sé cuándo podré volver. No quiero darte fechas que quizás no pueda cumplir. Pero quería que lo supieras. Quería que supieras que cada piedra que remuevo, cada gota de sudor, es por ti. Por la esperanza de volver a ver tu rostro al final del camino. No dejes de mirar la estrella, Valentina. Es el mismo cielo el que nos cobija. Siempre tuyo. Mateo. Valentina apretó la carta contra su pecho, sintiendo el palpitar acelerado de su corazón. El viento nocturno acarició su rostro, trayendo el aroma de la madreselva que trepaba por la pared. Cerró los ojos y, por primera vez en meses, sonrió con el alma. Allá, muy lejos, en algún lugar del norte, bajo esa misma luna enorme, quizás él también estaría despierto, mirando la misma estrella. El silencio de la noche ya no era un vacío. Era un puente. Fin del capítulo 1. Capítulo 2, el puente de papel. Pasaron 3 semanas desde aquella carta. 3 semanas en las que Valentina aprendió a vivir con el corazón dividido entre la rutina del campo y la dulce espera del cartero.
Cada atardecer, después de ordeñar a la vaca y recoger los huevos del gallinero, se sentaba en el mismo pollete de piedra a esperar. No con ansiedad desesperada, sino con una calma nueva, como quien sabe que, tarde o temprano, una brisa le traerá noticias de su amor. Y así fue. Las cartas de Mateo comenzaron a llegar con una regularidad que parecía milagrosa. Unas veces cada 10 días, otras cada semana. Siempre con ese olor a tabaco y tierra, siempre con esa letra apresurada que ella besaba antes de leer. Hoy removí 20 piedras grandes del terreno, decía una. Me duelen las manos, pero cuando pienso en tu risa, el dolor se vuelve llevadero. El patrón me ha dado una mula vieja, contaba otra. Es flaca y testaruda, pero la estoy curando. Le puse tu nombre. No te enfades, es que tiene tus ojos, grandes y mansos. Valentina reía sola en su cuarto, imaginando a Mateo hablándole a una mula como si fuera ella. Luego, tomaba su propio papel y respondía. No era fácil. A ella le habían enseñado a leer en la escuela del pueblo, pero escribir le costaba más. Las palabras se le enredaban entre los dedos, toscos de tanto trabajar la tierra. Pero escribía. Le contaba de la cosecha de maíz, que había sido buena. Le contaba que su madre preguntaba por él con disimulo, mientras hacía el pan. Le contaba que había visto una estrella fugaz y había pedido un deseo. No te diré cuál fue, escribió una noche de luna menguante. Porque si lo digo, no se cumple. Pero tú sabes, Mateo. Tú siempre sabes. Y así, hoja tras hoja, fueron tejiendo un puente de papel que cruzaba valles y montañas. Una tarde de octubre, cuando el viento comenzaba a arrancar las primeras hojas amarillas de los álamos, Valentina recibió una carta distinta. Era más gruesa. Al abrirla, además de las hojas dobladas con su letra, encontró algo que la hizo contener el aliento, una flor seca, pequeña y delicada, de un color azul pálido que nunca había visto. Es una flor del norte, explicaba Mateo. Crece entre las piedras, donde parece que nada puede vivir. Pero ella se empeña en florecer, desafiando el viento y la sequía. Me recordó a ti. A tu fuerza. A cómo floreces tú en esta tierra nuestra, esperándome. Valentina llevó la flor a sus labios. No olía a nada, solo a tiempo y a distancia, pero para ella era el perfume más hermoso del mundo. Esa noche, cuando salió al porche a mirar las estrellas, sintió algo diferente. La distancia ya no era un muro. Era un hilo invisible que los unía, tenso pero firme, vibrante como la cuerda de una guitarra. Cerró los ojos y susurró su nombre al viento. Mateo. Y allá, en algún lugar del norte, acostado sobre la tierra dura de su pequeño terreno, Mateo sintió una caricia en el rostro que no podía explicar. Sonrió, mirando la misma luna que iluminaba a Valentina, y supo que ella estaba pensando en él. El puente de papel seguía en pie. Y cada carta, cada palabra, cada flor seca, era una piedra más que lo hacía más fuerte. Pero en el silencio de la noche, los dos guardaban el mismo miedo. ¿Sería suficiente el papel para sostener tanto amor cuando pasaran los meses? ¿O acabaría rompiéndose como una hoja seca entre los dedos? Valentina apretó la flor contra su pecho y decidió no pensar en eso. Por ahora, bastaba con saber que, bajo el mismo cielo, él también la esperaba. Fin del capítulo 2. Capítulo 3. El regreso de la golondrina. El invierno se instaló en el valle con sus nieblas madrugadoras y sus noches largas. Las cartas de Mateo seguían llegando, pero ahora tardaban más. El camino se volvía traicionero con las lluvias y los carteros demoraban las entregas. Valentina no perdía la fe. Cada carta que llegaba era un tesoro que leía una y otra vez, hasta aprendérsela de memoria. En la última, Mateo le contaba que su pequeño terreno,
aquel pedazo de tierra seca entre las piedras, había dado sus primeros frutos. Nacieron unas matas de tomates, escribía con letra temblorosa de emoción. Pequeños, pero firmes. Como nosotros. Como esto que construimos día a día, palabra a palabra. Y luego, al final, una frase que Valentina leyó tantas veces que el papel se gastó en los dobleces. Cuando llegue la primavera, volveré. No te pido que me esperes. Solo te pido que sigas mirando las estrellas. Porque yo voy camino a casa. La primavera. Faltaban 3 meses. 3 meses que a Valentina se le hicieron eternos y breves a la vez. Eternos por las noches en vela, imaginando su regreso. Breves por el trajín de las tareas del campo, que no esperaban ni entienden de corazones enamorados. Llegó marzo con sus días que se alargan y sus campos que estallan en flores. Valentina había limpiado la casa de arriba abajo, había cosido una colcha nueva para la cama y había puesto flores frescas en todos los rincones. Su madre la miraba con una sonrisa cómplice, recordando quizás sus propios años de juventud y espera. Pero los días pasaban y Mateo no llegaba. El 15 de marzo llegó sin novedades. El 20 tampoco. El 25, Valentina comenzó a preocuparse. Quizás no había podido venir. Quizás el trabajo lo retenía. Quizás. No. No iba a permitir que las dudas le robaran la esperanza. La noche del 30 de marzo, la luna llena brillaba como pocas veces. Valentina, fiel a su costumbre, se sentó en el pollete de piedra a mirar las estrellas. Llevaba la flor seca en el bolsillo de su delantal, siempre cerca del corazón. El aire traía el aroma de la tierra mojada y de los azahares. Los grillos cantaban su canción de siempre. Todo estaba en calma. Y entonces, entre el croar de las ranas y el susurro del viento, escuchó algo. Pasos. Pasos lentos, cansados, pero firmes, que subían por el camino de tierra que llevaba a su casa. El corazón de Valentina se detuvo un instante y luego galopó como un potro salvaje. Se puso de pie, sin atreverse a mirar, sin atreverse a creer. ¿Valentina? Esa voz. Esa voz ronca, grave, que había leído tantas veces en su cabeza pero que no escuchaba desde hacía más de un año. Se giró lentamente. Y allí estaba. Mateo, delgado, más moreno, con la ropa gastada y un hatillo al hombro. Pero sus ojos, aquellos ojos que ella recordaba cada noche, brillaban con la misma luz de siempre. La misma luz con la que la miraba cuando eran niños y jugaban entre los surcos. Ninguno de los dos se movió. El tiempo se detuvo. La luna los envolvía en su luz plateada, cómplice de este encuentro largamente soñado. Fue Valentina quien dio el primer paso. Luego otro. Y de pronto estaba corriendo, sintiendo el viento en el rostro, sintiendo que las lágrimas borraban el mundo, sintiendo que los meses de espera, las cartas, las noches de insomnio, todo cobraba sentido en este instante. Chocaron en un abrazo que resumía 1000 cartas no escritas, 1000 palabras no dichas. Mateo la levantó del suelo y la apretó contra su pecho, enterrando el rostro en su cabello, respirando ese olor a lavanda y a hogar que había soñado tantas noches en su barraca del norte. Llegaste, susurró Valentina entre sollozos. Llegaste, mi amor. Te lo prometí, respondió él con la voz quebrada. Te prometí que volvería cuando la tierra diera frutos. Y mis tomates, los primeros, los coseché ayer. Los traje para ti. Se separaron lo justo para mirarse. Mateo buscó en su hatillo y sacó una pequeña cesta de mimbre. Dentro, pequeños tomates rojos, brillantes como rubíes bajo la luz de la luna. Son los primeros, dijo con una sonrisa tímida. Los cultivé para ti. Para que sepas que allá donde vaya, contigo en el pensamiento, hasta las piedras pueden florecer.
Valentina tomó la cesta con manos temblorosas. Luego alzó la vista hacia él, hacia esos ojos que había extrañado tanto. No necesito tomates para saberlo, respondió. Lo supe desde la primera carta. Desde la primera estrella que miré pensando en ti. Lo supe siempre. Mateo acarició su rostro con una ternura infinita, secando sus lágrimas con el pulgar. Ya no habrá más cartas, murmuró. No más distancias. Me quedé con un pedazo de tierra allá, pero esto es mi lugar. Tú eres mi lugar. Y si Dios quiere, no volveré a irme nunca. Valentina sonrió, esa sonrisa que él había llevado tatuada en el alma durante los largos meses de ausencia. ¿Y qué haremos con tus tomates?, preguntó, juguetona. Mateo rió, un sonido ronco y cálido que llenó la noche. Mañana haremos una ensalada. Hoy, solo quiero quedarme aquí, abrazado a ti, mirando nuestras estrellas. Y así lo hicieron. Sentados en el pollete de piedra, abrazados bajo la luna llena, compartiendo el silencio y la certeza de que, al final, el amor verdadero siempre encuentra el camino de regreso a casa. Arriba, las estrellas seguían brillando. Las mismas que los habían acompañado durante la distancia. Las mismas que ahora iluminaban su reencuentro. Y en el valle, entre el aroma de la madreselva y el canto de los grillos, dos corazones latían al unísono, demostrando que no hay distancia que pueda con un amor que se escribe con el alma. Fin.